Scuvertas surprendentas d'in mund grischun nunenconuschent. Scazis ed istorias or da las profunditads da trais lags grischuns. Il Lej da Segl, il pli grond lag grischun. Denter Segl Baseglia e Plaun da Lej ha igl emprem liug da sfunsar. 20 meters ella profunditad hagi pari argien, cun tials tschaduns a Savitschas. Cul dress tgietschen Urs Grigoli da Silvaplema, anteriur instructer da sfunsar tiella polizia cantunala. E Marcus Kobler, hobi sfunsader da Segl. Els dus van alla tscherca digl argien. L'istoria digl argien enconuschin auter. Ich kann erzählen, was ich von meinem Vater her gehört habe. Ich weiß nicht, welche Jahre das war. Sehr wahrscheinlich sind die Autos noch nicht unterwegs gewesen. Im Maloja-Palast war schon der Konkurs. Und dann haben die mit einem Zweispänner Silber runtergeführt. Und der Kutscher hat auf dem Weg etwas gemerkt, dass er etwas verloren hat. Und hat die Ross gesichert. Aber er hat sie falsch gesichert. Und in dem Moment ist es passiert. Er hat die Leitseil hinter der Kutsche angemacht. Und dann, wenn die Ross sich ein bisschen abdrehen tun, dann wird das Biss kürzer. Und dann meinen sie, sie müssen zurückgehen. Und sehr wahrscheinlich haben die abgedreht und haben gemeint, es hat Gras umeinander etwas. Und hat immer mit zurückgezogen und dann sind sie zurück und sind dann über Bord runter. Aber wo? Wäre ich vielleicht auch ein Taucher geworden, wenn ich wüsste wo. Urs Grigoli sa circa, nua che la carrotscha da cavals duess esser. Dalla carga d'argien aud el per l'emprema ga. Cul detectur da metal spera el d'anflar il scazi. Man kann mit dem Gerät natürlich nicht eine Fläche von 200 Quadratmeter absuchen. Das geht nicht. Dann müssen wir sie ganz genau markieren und absperren. Was einfach wichtig ist, wenn man mit so einem, mit so einem Gerät schafft, dann muss man unbedingt jemanden haben, der auf einem aufpasst. Weil in dem Moment, wo ich mit dem Gerät arbeite, schaue ich nicht, was ich sonst mache, drumherum, oder? Da kann ich irgendwo runterschwimmen, komme in eine Tiefe, die nicht gut ist zum Beispiel, oder an einen Ort her, wo ich nicht sollte. Das muss man also schon ganz gut anschauen, wie man das macht. Ich habe eben einmal habe ich das Geräusch vom Kollegen drauf gehabt. Dann habe ich zuerst gedacht, ja, hui, schau, da ist irgendetwas. Dann schaue ich nach rechts, dann ist der Dings, ist der Markus neben mir und gesagt, ja, kannst gerade die Feinheit zurückschrauben vom Gerät. Vais anflau enzatgei? Na. Nu vains chattà. Nüt. Kein Goldschatz, nüt. Il lej da Segl zuppenta denton aunc auters scazis. Per cletg. Da lez pli tard. Cheu, sut il lag da Marmorera, croda la decisiun ils 17 d'october 1948. 24 dils 26 umens presents vuschen per schar metter lur vitg sut aua. Il mir sa vegnir baghegiaus, ils habitonts vegnan dislocai e l'EWZ survegn si'ovra electrica. Marmorera ils onns 30. Il vitg puril cun tschien habitonts sper la via viers il pass dil Gelgia. Las casas signurilas dils emigrants cugliunan. Marmorera ei in vitg pauper. Sco pli u meins tut ils vitgs muntagnards da gliez temps. Cun vender lur funs allas ovras electricas da Turitg fa bein enqual vischin quen da saver migliurar sia situaziun. Oz san ins, las vuschs eran cumpradas. Sis onns suenter la votaziun tochen ils zenns per la davosa ga. Tut las casas ein vegnidas sbuadas. Tuttina, la fama da ruinas el lag ei restada tochen il di dad oz. Casas e clutger ei buc. Fastizs denton bein. A quels fastizs el lai da Marmorera enconuschen Benno Willi da Domat e Giusep Lozza da Mustér. Omisdus hobisfunsaders. Vista è clara, la situaziun è clara, eh? Ti vas ordavon, Prem mich, co mich, tierz mich. Ja. Also trennen cunter. Cunter ils peschs. Sprein, eh? Sper trottas dessen vi, forse. Forse. Mardis eri biars. Wenn wir eins, wahrscheinlich. Quei wird so. Gut. Gut. Komm ich So komm ich Avon siat onns ha Giusep Lozza sfunsaus per l'emprema ga el lai da Marmorera. Mei ha la historia da Marmorera interessau, cunquei ch'ins ei gia oriunds da cheu. Allura cudina stau zaco ina ina fascinaziun ina gada saver dir ch'ins ei stai ne el lag da casa. Ils Lozzas ein burgheis da Marmorera. A Mustér ei Giusep vegnius pervia da siu basat. Lez veva buc bandunau Marmorera pervia dal mir, mobein pervia da sia professiun. Il basat era polizist ed ei vegnius staziunaus en Surselva. Flott. Genial, dir so avon che lunsch. Quants kilos vais? 52. Vai oz segirs. Na, c'est bien. Ustedes. Ja. Jacket. Klein, ha? Quei ussa aschia enzenas dalla veia da pli baul. Culla veia dal Gelgia mava aunc atras vitg da Marmorera. Quei che biars sfundraders da nus figiein aunc ei aschia umens da crappa. Atras quei sedatti ussa al maletg ch'ins vezza pli u meins in mintga pilaster da fier che mira dalla tiara che sei in um da crappa. Quei che ussa special in quei temps ei ei ton. La natira lavura es ot l'aua e entscheivem puspei a dar quel sc'ina sort mescal che cuvieren igl entir lag puspei. Quei sun giu sin 30 meters. La isch vegn halt schon buc lunsch giuden. Atras quei sei pli u meins stgir. Ja vessen nus ussa è bein sche han fatg pli baul culs mirs schetgs, sco ins disch, cun che viala crappa in sin l'auter. Eu persunalmaing m'ha buona in scena perche ch'ins saja mai co l'entira substanza eir avant maun. E savess gia esser ch'ins va en e lai pajar in crap, ni ch'ins lai pajar in in quader che porta en sesez l'entira construcziun. Sco quei che nus essan vegni sissu, ei quei aunc in dils davos mussaments dalla via dalla Gelgia che vegneva druvada pli baul. Cheu vegn uss flot la cruna dal mir. A davos quella cruna mavan ei pli baul cun crotscha cavals ora. Naven da quei circuit ensi vezins fetg fetg bia pèschs, sch'ins ei allas uras adattadas. Jau sminel ch'ils pèschs ein oz momentan sedaua pli profund. Bien, quels dorman oz essi di, alla sera van ei buc a catscha per puder tier sei preda che han puspei da mia. Tier Urs Grigoli e Marcus Kobler el Lej da Segl vai quella ga per plech e pigns fetg misterius. Der Baum liegt kurz bevor man zu dem Autowrack kommt. Ich habe den vor ja, vielleicht 30 Jahren das erste Mal gesehen. Dort war es noch ein Auto. Also ein gut erkennbares Auto. Das ist ja nicht so, dass direkt oben dran die Strasse durchgeht, wo man kann sagen, hey, der ist da bei einem Unfall drüber rausgefallen oder so. Ich habe eher das Gefühl, der ist auf dem Eis gestanden und ist so versenkt oder versenkt worden. Wenn du von weitem her schwimmst und die tauchen plötzlich vor dir auf und du hast es vorher nicht gewusst, dann verschrickst du. Das ist fast unheimlich. Ich habe früher, als ich die das allererste Mal gesehen habe, das ist schon viele Jahre her, habe ich gedacht für mich, ja, die sind da runtergespitzt von einer Lawine. Ich habe es nicht einmal so genau angeschaut. Ich bin dann erst später darauf gekommen, dass die da gewachsen sind. Also die sind auf 28 Meter Tiefe, jetziger Tiefe sind die gewachsen. Die haben die Wurzeln unten dran. Und das zeigt, dass der See garantiert einmal viel tiefer unten war. Oder dass die Bäume, die sind also nicht unter Wasser gewachsen, sondern damals auf einer Wiese. Aussen hat man eine Schicht, die relativ weich ist, wie ein Schutz drumherum. Und innen dran ist er also pickelhornhart, der Baum. Las emprovas dils pegns vegnan analisadas culla metoda C14. Ils resultats? Ils dus larischs ein dapi meglier treitschien onns sut l'aua. Avon meglier treitschien onns vess il lag denter Maloja e Segl saviu esser aschia. Tenor ina teoria geologica ei dau in tiaratriembel el siatavel tschentaner. Quel ha alzau e stuppau il lag. Aschia ha'l saviu s'engrondir. El ei ina perla, el ei giuvens ed el ei privats. Il lag la Cresta denter Flem e Trin. El ei seformaus en in vonn dalla bova da Flem avon 10.000 onns. Cunquai ch'el ei privats datti normalmein neginas lubientschas da sfunsar. Per il film ei dau in'excepziun. E dat segir disciplinas da sport ne sche che pli cumadaivlas e denton mo ina caussa da disa. Ad oz che pli freid il material naturalmein setrai ensemen, lu la sfida in tec pli gronda. Sut l'aua ein vegn schon freid cul tiams. Sut l'aua ein se capescha. Ei dependa tge ch'ins ha migliau, tge ch'ins ha buiu davon, con ch'ins ha durmiu. Sch'ins è propi bein en gamba, tegn ins on bia pli ditg. Denton sun da treis quarts d'ura, in'ura uss en quell'aua senza ch'ins ha in scaldament supplementar, vegni lu schon plan su frestg. Ma propi freid ha il tgau. Cu ch'il tgau resta bletsch, là vains amo si nossa capellina da neopren. Il rest entant ormai vegn ad esser complet schetg oz, sch'il dress funcziuna. Urs Cadruvi, instructer da sfunsar, e ses collegas han oz il dretg exclusiv da sfunsar il lag La Cresta. 1828 venda Trin il lag La Cresta. Purs da Trin emprovan da svidar il lag per survegnir terren. Treis quarts vegnan els da svidar. Neunavon vegn crappa e glera, nuot fritgeivel. 28 onns resta el miez vits. Alla fin dil genevavel tschentaner vegn il lag puspei vendius. Ils novs possessurs emplaneschan el. Gl'onn 1922 daventa Felix Christoffel da Cuera unic possessur dil lag. Oz s'auda il lag a ses descendents, allas famiglias Hartmann da Cuera. La vischnaunca da Trin pren il lag a tscheins per 1500 francs ad onn. La cunvegna cun ils possessurs, ils sfunsaders astgan sfunsar, persuenter rimnan els rumians dallas stads vargadas. vesens eir quel che giai entuorn chi per part piardan quels che s'anodan. Per part es lo interessant, ma zaniester vesens ina balla da golf. Plazza da golf hai lunsch na vegn nigina ch'jeu hai giu impulì bia ballas da golf, ualti probabel anzi chi tranau, sco ins savess setar viado in per balls el lag. Questa è in liug cheu, nua ch'ins vesa quei sc'ina nebla propi giudem el, el funs. Quella nebla è adina dentuorn. Quella è mo giu els davos in dus meters. Eu sun quasi svanius che pin giu mavi buc pli, leu sut ei schon propi plenchiu ch'ins po buc pin giu. Ins vesa denton cun quella ferma cazzola che porta sur 100 watt prestaziun eisi strusch pli da veser. Cun quei che schoc schi clar vain nus quels andament quei è miserabla visibiltad, quei è una visibiltad che nus vain a mincha tonna che è absolutamain normal per ir a sfundsar. Una biala forella. Che in quels lags nua chi han disai da veser sfunsaders, leu vegnan i vitier mintgaton tocca vid la mascra. Quellas che vegnessen buc vitier la masca per da chi, quellas vesan, quellas ein budisadas cun cun sfunsaders. Quella ha alto probabel in sia veta mai viu in sfunsader. Tge che ina bellezia el lag la Cresta è che ha propi in fetg bia da quels giombers, giombers ch'ins anfla buc dapertut. Quei è l'emprem giomber che nus vein effectiv viu quei di, che quei da scalur schon fascinant. Sco il giomber ha quasi la calur dil crap. Quel che vegn lu pli spert mussa tgi tgi che quel schef. Pi pigns che quel avon, denton pli frechs. Quei bugiombers che scappan adina, nus vein propi su aschi datier cul nas quasi sissu, die statten cun lur forsch cheu, tegnan lur posiziun, se lain buc impressionar sche cheu ch'ei x capi grond. Grazie fetg. Super. L'entschatta ei fatga. Scuvretgas ed historias or da treis lags grischuns. Per scuvierer tut ils misteris e scazis dil Grischun sutmarin resta aunc bia da far. Il Grischun ha numnadamain en tut 615 lags. En quei senn, sco ils sfunsaders dian, bien flad.